Pation kag kakapoy gibati kami ngaw. Gibug-atan ug nawad-an na gana. Makapangutana na lang ang ibang magpadayon pa. Ganong dili na mabati ang kalipay. Nindot na lang magsige og tagay. Unsa man gyud ang gusto sa dughan di ay nganong permi naman gilaay. Sa potonog dali na kaayo maglagot. Naglibog na ko wala nakasabot. Huna-huna bisan na sa nanabot. Apan ang tubag sa mga pangutana kay ambot. Ganong lisod naman sabton ning kaugalingon. Naglibog na uasa mo pa ingon. Naglibog na og asa mo pa ingon. Sa wala ba o sa tuo, sa sayo pa o sa sakto, nganong nawada naman o pagtuo. Hinay-hinay na ba o balik sa kaniadto. Nawad-an na pudog ka na sa tanan. Ang ayan pa bang ipadayon ng pagbinuotan? Unsa may hinungdan aning tanan, kinsang tawa na ang sad-an. O mao na gyud ni ang kamatuoran sa akong pagkatawo nga dugay rang gitaguan. Palihog diha na lang ka, ayaw na og gawas. Tago na lang hangtod pagkatiwas. Ibalik ang mga katawa bisan bakak nga kalipay ang dala. Gusto ra ko malipay bisan sa likod sa maskara.